Allen ttwalint mi llint brarḥent, wissen d acu i ttwalint. Ma mundlent ttrunt smermuɣent d imeṭṭawen n taḍsa n wurfan iseflan. Ma qemcent tiṭṭawin d acu i d-iggran, uɣalent d taṭṭucin igerdan. Muragent qqlent s iregwa, ma feggḍent uɣalent s iliwa. Ayen iqqnen ar tiṭ iqqen ar yiḍ, gar-asen tafat, tillas. Ameslay n tiṭ ansi ad d-ikka. Dagi tura i yi-ttɛeraqent, ur ssineɣ ara ansi asent-kkeɣ. Ma tebɣam ad t-nanit, ad t-nazut am ikerri mmezlen. Ma tekfel-ik-id tidi, cerwi-tt merriɣet. D tawla tasemmaḍt neɣ d ssiwriɣ maḍi. Temzel tuzzel d idim zeggaɣit, berrikit mi qqurit. Udkit d udi d azatim. Sebɣit selɣit ɣef uglim ur t-isɣar yiṭij. D agris d aqerrif ur t-ittali sser, silwiɣit. Teɣli-d tmeddit tuɣal temdel tedreɣlent wallen. D imeslayen kan ur wwin ur rrin. Ar tura ur d-nenni kra n wayen imeqqin. Asmi akken nebɣa ad nerr azal, azal mazal. Nerra-tt i wurar s wuzzal d tuddza n wuffal. Nettazziɣ tamaziɣt umazir tezger igenwan tersa f itran. Wi ẓran, drus. Wi tt-yuran, yiwen. Wi ɣ-d-innan, ula d yiwen. D agraw n tmura umaḍal i ttnadin ɣef yitran, i d-iṭṭfen isem, assaɣ n tiṭṭawin sersent ɣef yitri ameqqran. Itri-nni ttirriqen akken i deg igenni am tidert deg yirden n yigran. Ittbin iman-is kan akken i deg igenni, issaɣ tafat deg igenni nnig itran nniḍen. Mi tella tziri, rfed allen-ik s igenni, d netta k-id-iwalin d amezwaru. Amek ad tezwareḍ keččini, netta nnig-k i yella? Izwar-ik-id ar tudert, ar ddunit, izwar-d kra illan. Tagi diɣen ad tt-nernu ar wayen yuran ɣef tiri igenwan. Ma ners-d tura ar lqaɛa, nuɣal-d ar wakal. Ma tecfam melmi kan, u yerna ẓriɣ mačči d ayen ara tettum. Tettraǧum amur wis kraḍ, wis tlata, useggas n tafukt, agu, agu n tferka. Ar wanda akken i d-newweḍ tura, ad d-tinim iffeɣ uḥeggam n waklan. Ad wen-d-iniɣ ihi d tiftirin i d-iteddun, d talliyin, d tiswiɛin. Seg yimir ar yimir sebɛa wussan, tawtemt terfed tadist, aleqqem ur ifukk ara. Syin d asawen d nnisan iɣelten, aman sseḥlun igman. D anẓar i d-irran tiɣri uɣurar. Tislit n wenẓar tuɣal d aɣenja, ssazalen igerdan gar tzeɣwa deg izenqan. Xas ur ẓrin tigert, awi-d kan ad uraren, ad imɣuren, ad issinen. D nnisan ushilen i d-iteddun, imalas ugeffur iḥman. Akal ilexlex, ileɛleɛ d aman. Tidrin n yirden akken kan i ṭṭalayent gar iferrawen. Atni d izegzawen ɣef umnar n tewwurt. Iwraɣen d ussan n tmegra, taggara n magu. Din din d aqlib n tyerza, tayerza taneggarut. Aɣebbar n wurtan d tyerza n tefsut gar tzemrin. Ma d tawwurt unebdu deg wass n 30 n magu, d imellalen d iquranen, azemmur iger-d aɛeqqa. Ssufeɣ-d d arqim gran i yirden d temẓin. Lɛinṣla i 7 juillet, bxer-asent i tneqlin d waddagen nniḍen. Tamuqint teqqen tekres anwa ad tt-ifrun. Yiwen ur ittnal tabexsist, mulac ad terwi fell-as. Atan diɣen iwweḍ-d userwet n yirden. Acḥal aya tura ttraǧun-t medden, ikufan d ilmawen. Atni d ṣṣmayem unebdu, 36 n wussan n uzɣal. Iṭij ires-d ar lqaɛa. Amwan n lexrif, ṣṣmayem n lexrif, teɣli-d talwit. Rebɛa wussan n trezzaf, imir-nni yettṣebba ṛṛemman. Taggara-s d azbar, d afras isennanen, am unajel, sbin tizemrin gar umadaɣ. Ar ass-a n wussan akka i iteddu useggas awatay Imaziɣen. I t-issnen d imɣaren, awit-ten ad sseɣren. D nutni i yessnen ad ẓẓun tamaziɣt imeqqin i tinmel deg iɣerbazen. Teẓẓa temɣi tuɣ, Tegmat seg-m teǧǧuǧeg. D tamurt yurwen tameslayt i d-iqqimen ar ass-a, ar tura. D tamazirt kerzen imezwura s tgersa, s tyuga, s timmi, mačči s yimi, s tumert. Timensiwin. S uẓawan-agi, s la musique n Bella Ciao, atan iruḥ-iyi yisem-is akkenni, la série-nni usaru. Smektit-iyi-d wid yettabaɛen akk isura, Netflix. Tineggura-agi nɛad les séries i ileḥḥun ugar les longs métrages. Alors, Bella Ciao, Casa de Papel. Voilà, akkagi, le professeur. Ay yernu-yas-d kan ɛli ciṭuḥ, comme musique de motivation. Rewleɣ si bu takka, ḥesleɣ bu yedɣaɣen. Amek akka i t-id-yura dagi Ɛmer Bedrani? Rewleɣ-d i bu takka, ḥesleɣ-d i bu yedɣaɣen. Akka i d tira. Alors, ijerrid tuqqna, isem-is jbed, arut phonétiquement akken theddrem. Alamma iɛwej yiles-ik, ad t-id-teɣreḍ. Mi akka. D'ailleurs, la chronique-agi d taneggarut, nniɣ-awen abrid iɛeddan, d taneggarut ɣef useggas, aseggas Imaziɣen, neqqar-as aseggas tyerza. Netta mačči d tyerza kan iman-is. Tayessawt, d aseggas n yiṭij. D'ailleurs, ussan-agi walaɣ, teẓram am les Chinois. Am akk yesɛan akk iseggasen. Les Chinois, walaɣ les Assyriens, sɛan diɣen les Mayas. Bon, les Nabatéens, Aɛraben sɛan isem-is le calendrier lunaire. Nekkni cukkeɣ, kan wen-d-iniɣ yiwen wawal. Zeɛma yella deg yiṭij kan neɣ ikcem deg-s le calendrier lunaire. Ttma tabaɛen tiziri, ḥettben ar tziri, ḥettben ar yiṭij. Les Chinois sduklen-ten i sin. Am inna, yennayer-agi, yak wid yessen agur am leḥsab. Twalaḍ, les nombres, leɛdad, wid nesɛa nekkni, wigi tura. Qqaren-ak wid nessexdamen akk Iṛumyen, nessexdam nekkni. Par contre, ad truḥeḍ ɣer le Moyen-Orient. D'ailleurs, jamais ẓriɣ ayɣer i s-qqaren asamar alemmas. Et pourtant, tizga-d directement ar l'ouest. Jamais sliɣ yella yiwen iqqar-ak l'ouest asiatique, neɣ amalu l'Asie. Anda tezga Palestine, anda tezga Liban? Di l'Asie, non? Winna d amalu, non? Qqaren-as le Moyen-Orient. L'Asie mineure, c'est la Turquie. L'Asie du Sud, anẓul. Dayma awal-agi mi t-neqqar anẓul, jamais fehmeɣ-t amek yebɣa ad d-yini tama n wadda neɣ tama ukessar. Neqqar taferka n wadda, ma ak-yini yiwen anẓul, ṣafi wi zemren ad ɣ-d-yerr ɣef wawal-agi d Imuhaɣ. Ussan-agi ttabaɛeɣ sɛan un groupe akken i qqaren-as s taɛrabt Tɛellam Tergiya. Ur t-ufiɣ ara. Acḥal d abrid ttwaliɣ les commentaires, les publications, tikwal nseqsay-iten. Bon, taneẓruft atan qqaren-tt, tineẓraf, acu la différence gar tiniri? Parce que nekkni nessemgarad neɣ nessexlaḍ. Même awal-agi amgarad. Jamais ẓriɣ yella wi t-yeqqaren s teqbaylit, neɣ d akcam i d-ikcem d amerḍil d ajenṭaḍ, igred yettemgarad. Ẓriɣ acu l'équivalent, ma d-tiniḍ imxalaf. Ur yettxalaf mejjir aẓar. Tiniri, ulamek ad d-yini d ṣṣeḥra, puisque nesɛa-t ɣer-neɣ. Tiniri, cukkeɣ c'est un diminutif, d asewzel neɣ d asmecṭeḥ n wawal n tannart, tiniri. D'ailleurs, tella tiniri, acḥal d abrid i heddreɣ-d fell-as, deg Ukfadu, d timdewwert d ṭṭeḥḍaḥa, tezga-d deg udrar. Tiniri n Buɣni diɣ kif kif, c'est la même chose. Ṣafi, nutni qqaren taneẓruft. Tineẓraf. Am nekkni ma d-nawal aqerqar, lḥaǧa iqerqren. D'ailleurs, am uḥriq, aqerqar, généralement, nekkni nesɛa-t ɣer-neɣ, d amkan uzemmur. D'ailleurs, awal-agi aḥriq, iḥerqan, d awal n tmaziɣt, neɣ d akcam i d-ikcem, d amerḍil, ṣafi, awal-is amezwaru, d aqerqar. Akka neɣ mačči akka? Rewleɣ si bu takka, ḥeṣleɣ-d si bu idɣaɣen. D'ailleurs, acu yebɣa ak-yini dagi Ɛmer Bedrani, yenna-yak d acu yebɣa ad d-yini wawal-agi? C'est vrai. Ay, uqbel ad waliɣ les commentaires. Yerna tay mazal. D'accord, ṣafi tura akka i tt-id-ixdem Ɛmer Bedrani, 16 minutes. Ay, ak-ixdem ihi j'aime. Une erreur est survenue. Iwacu? Rewleɣ-d, ṣafi, nekk ma d akka, tamuɣli tamezwarut. Rewleɣ-d si bu takka, bu takka. Acu la différence gar uɣebbar akked takka? Takka tettili généralement deg wannar userwet. Akken i qqaren watmaten Isaḥliyen ar Temriǧt, ageffur qqaren-as aɣebbar. Ruḥ af-itt-id, tura ɣer-sen c'est logique. Pourtant, tameslayt n tmaziɣt, tura imi d-nniɣ ar taggara n tsaywast-agi, d imɣaren ara yesɣaren wid yesɣaren. I tmura nniḍen, hedreɣ-d ɣef dagi iɛeddan fell-as, l'enseignant visiteur. I tmura irebḥen ur ssikkiden ara yiwen diplôme, ssikkiden tamussni, hedreɣ ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt. Anwa yessnen tamaziɣt am umɣar? Am temɣart? Am win ur nekcim ara lakul, ur yeɣri tarumit, ur yeɣri taɛrabt, ur yeɣri taxerčmanit. Ṣafi ɣef izumal-agi. Ayɣer ur ten-ttawin ara iselmaden? Dɣa walaɣ ussan-agi muqlet kif kif. Am nekk am kečč a Ǧameɛ, sikdet l'internet, sikdet tilivizyu. Walaɣ Asqamu Unnig n Timmuzɣa, wwin-d ussan-agi yiwen n ṛṛadyu. Awal-nni ma terram ddehn-nwen d akken. Awal ar wakini d akken, d akken, d akken-agi ulac-it i teqbaylit. Ẓer ma wi t-iqqaren? Qqaren-t wid yettxemmimen s trumit, étant donné que. Sexdamen le que. Amek i s-qqaren akkenni en grammaire française? Irqi, wid yesṭerḍiqen tarumit a ɣ-d-inin. Le qui, que, tura t-id-mmektiɣ, ad nmuqel le dictionnaire. Tfehmem neɣ xaṭi? D akken, d akken, d akken, d wigi d wid imi iruḥ ttexmam, ittmeslay. Fiɣ i wen-d-nniɣ awal-agi tura. Simmal abrid-agi n wwi tmaziɣt tura. Simmal nekkat ɣef tmaziɣt, simmal d taṛumit i ileḥḥun. Neɣ tleḥḥu taɛrabt, leḥḥunt tmeslayin nniḍen. Am akken rewleɣ-d si but akka, ḥeṣleɣ-d i bu yedɣaɣen. Acu i ɣ-d-yura Caɛban Zidan? Takka d aɣebbar-nni n temẓin, neɣ, voilà. Ihi d tinna n wannar. Oui, ssneɣ-tt. Safi, ula d tin akkenni, lbuṭlaj. Ma tkecmeḍ ar tmacint lbuṭlaj. Yiwen uɣebbar, mu texdimeḍ a takmamt. Oui, oui, oui. Safi d tinna. Conjonction de coordination, salle Sofiane. Oui. Pronom relatif. Conjonction de coordination. Oui, donc ornicar. C'est pas une conjonction. Enfin, tura, peut-être, conjonction, ad nwali. Kuni siwa tamaziɣt i nessen. Safi, afagi, ayɣer nettaẓ ar tmeslayin nniḍen, parce que keččment-d i tmeslayt-nneɣ. Tella ma kid awal ad d-tiniḍ, amawal-agi ḥerqan, neɣ imeslayen, acḥal ttbinen akkagi. C'est vrai, amek ad sen-tfiqeḍ i yimeslayen-agi, alamma tessneḍ tameslayt-nni. Kuni banent. Le turc, xas ikcem-d ur tt-neqqar ara, ur tt-nessin ara. Taɛrabt attan. Yernu le turc n tura am akken yeččur d taɛrabt. Acu nniḍen, taṛumit daɣen, ur tt-nesɛi ara, imerḍilen d ineggura. D acu i d imeslayen i ffren ɣer-neɣ mliḥ, ur ttbanen ara, puisque timeslayin qerbent, illa l'italien, yernu ma d l'italien, mačči yiwet i yellan, neɣ l'espagnol. La langue officielle-nsen, c'est le castillan. C'est les langues espagnoles. D'ailleurs, nutni, c'est le système fédéral, 17 régions. C'est comme l'Italie daɣen. C'est des régions. Vénétie, Lombardie. Isem-is akken amkan i yeqqal ixdem l'investissement Rebrab. Anda ixdem lluzin, zzǧaǧ neɣ bacu-t akken i dinna. Arqi, sɛan un club de football connu. Mais bon. Safi, l'espagnol, l'italien, d timeslayin iqerben ɣer-neɣ, même géographiquement. Akka neqqar-d ɣef wayagi, la linguistique géographique. Tban. Akken iqreb wakal, am ussan-agi mi ɛeddan, xili yettekksen l'Égypte, ɣef Imaziɣen. Anti acḥal les vidéos, acḥal les conférences i ileḥḥun di l'internet, acu kan akka. Iqal d tiktabin ur neqqar ara, tura ur nettwali ara, mi telli diɣ tagina. La propagande, hedreɣ-d ɣef, dagi iɛeddan fell-as, la propagande noire. Ziɣen finalement yiwen, nnak wigi ixeddmen akk les vidéos, l'internet, qqaren-asen les influenceurs. Bon, les instagrammeurs, instagrammeuses, widak lḥaǧa nniḍen. Widak xeddmen la mode, c'est autre chose. Ur keččmen ara dans la philosophie, neɣ dans la politique, l'économie. Par contre, les influenceurs, dans le temps, qqaren-asen les lanceurs d'alerte. Akam Edward Snowden, neɣ akam Julian Assange. Illa diɣen le groupe-nni Anonymous. D'ailleurs, d widak-nni akk i yebdan heddren-d ɣef wayen ur yezmir ad d-yini yiwen, neɣ, bon, i yessexdem d imezwura l'internet. Safi ma k-yini yiwen, nek ziɣen xas ad d-tiniḍ, yiwen yebɣa ad isel ayen yeffɣen fell-as, conflit d'intérêt, neɣ ma yella tqennɛeḍ. 20 medden, 100 medden, 1000, 2000 medden, tigi tkeččem di la démocratie, hein. Faire encore la démocratie, parce que la démocratie, imi neqqar mačči yiwet i yellan. Tella la démocratie représentative, imi qqaren snulfan-tt-id les Grecs. Wamag la vraie démocratie, snulfan-tt-id Imaziɣen, c'est la démocratie participative, la démocratie directe. Ẓer ma tesɛa awal s tmaziɣt, amek ad nekkni neqqar agraw, inagrawen, ikcem-aɣ-d wawal-agi n tura tajmaɛt, ijmuyaɛ. Aya, amek akken i tura ad nsel i taɣect? Suliɣ-tt-id, nesla-yas-d acḥal d abrid i tt-id-nesɛedda. Ari ay amezruy, aru ay amezruy, tarbaɛt n Numidya. Ur ẓriɣ ma s trifit i ttɣennin, neɣ s tsusit, neɣ s tcelḥit. Ma sɛeddayeɣ tuɣac-agi, i wakken ad d-nerfed imeslayen ari, aru, ay amezruy. Finalement, ttafeɣ-d ziɣen imeslayen-agi akk nessexdam akk-lli. Da acḥal d abrid tan ttawiɣ-d le dictionnaire-agi amawal atrar. Ziɣen d nutni i ten-iqqaren. Siniɣ-d kecmen. Mais bon, neẓra ɣef ayɣer. Ma tissineḍ Meḥǧubi Aḥerḍan, Adɣir-nni, Ahan ma tessnem, ma tettabaɛem akk ussan-agi Ḥmed Ɛaṣid. C'est un prof de philosophie. Amek kkaten nutni, amek kkaten ɣef tmaziɣt, zwaren-aɣ ur ɣ-zwaren ara. Mi ma d-nehder ɣef tmeslayt taqbaylit s yiman-is, ulamek niqal kecmen-aɣ-d imerḍilen si tmeslayin tiberraniyin. Tura diɣen si tantaliwin, ad nezwir i tantala-nneɣ, ad mlilent s la géographie linguistique, mais par contre la sociolinguistique, akken i ttheddren imdanen-nni. Ɣef wayagi, neẓra ɣef wayɣer tegguma ad taẓ ar zdat. Ari ay amezruy. Ari ay amezruy, arix Imaziɣen, ari s tifinaɣ deg uẓru yeddaren, ari s tifinaɣ deg uẓru yeddaren. Wexbabat-nneɣ ameqqran, win izedɣen deg ulawen, win yarin iɣezran ccan tezren s idammen. Wexbabat-nneɣ ameqqran, win izedɣen deg ulawen, win yarin iɣezran ccan tezren s idammen. Wabrid-nni yuyin amerra d asennan, ten-yeǧǧan d amessuki, wayarit d imeḍran, d imeḍran. Awagi tiqebbal s tmaziɣt ssawalen. Axxam d irifiyen, axxam d icelḥiyen, axxam d isusiyen, neccin merra d imaziɣen, neccin merra d imaziɣen. Gar yiḍ d wass, gar zik d tura, gar yiḍelli d wass-a, i tmurt n Tmazɣa. Atan ak-teqqar Karima Bahi, ihi, Numidya. D tarbaɛt i Isusiyen. A wen-d-nini akk azul akk d ameqqran fell-awen. Azul, aẓet-d ar wul, aẓet-d ar tasa. Azul i Ɛli Remḍan, ar usufeɣ n tedwilt. Azul i Yasin, amek akk tettilim dinna, tgerrzem, gerrzent tlufa. Irifiyen, Irifiyen, da yella wawal n taɛrabt, Rif, akken i t-neqqar zik, i le livre scolaire. Akka i s-nenna. Si livre scolaire ar l'ignorance, neɣ aniwer, d adlis aneggaru i neɣra. Irifi, rrif, rrif lebḥer, leryuf. Neqqar leryuf daɣen. Ma d iran, leryuf, iri, amek ad tt-id-iniɣ tura? Safi irifiyen. Akka am nekkni. D'ailleurs, ussan-agi, walaɣ un livre akken ulint, yura-t un Américain. Yeqqar-asen les Kabyles du Rif. Safi ɣef wayen nekkni les Kabyles, Izwawen. Atan tura mi d-nettnadi, mais bon, deg wasmi nettabaɛ. Ak-iqqar Ɛli, isem-is Rrif-iw zdat-i, oui. Rrif, leryuf, ɣef yidis, ɣef uberdi. À côté, le bas-côté. Irifiyen. Ih, taɣect-agi, bon, acelḥi-nni, acḥal abrid i neqqar, Arab Becluḥ, d awi k-iqqaren, bon, d imeksawen. Ruḥ ay Aɛrab ar tafsut, Aɛrab n ucluḥ. Wi k-iqqaren diɣ d abernus. Isexdem diɣ dagina isusiyen. Anda akken i d-zgan isusiyen. Ẓrem awal-agi n tmaziɣt, tura mi t-neqqar nekkni. Tarifit afessawt teqreb, ad s-tiniḍ d taqbaylit, 99,99%. Lukan llant kra n tamiwin, acḥal abrid nhedder-d fell-asent, i la Kabylie, tamurt n Leqbayel, tamurt Izwawen, ad tafeḍ Iflisen Umellil, Ceɛbet Lɛamer. Tamam, awal-agi Ceɛbet, ccɣel d taddart neɣ acu. At Ɛemran, Tizi Ɣennif, ad tṣubbeḍ akk ar Tedmayt, tjebdeḍ akkenni ciṭuḥ. Ar Draɛ Lmizan, puisque nettat teṭṭef-d presque ar Iwejḍar, xas akken tettekki ar Iflisen, sɛan un dictionnaire weḥd-sen. Même tikwal, la conjugaison, même tameslayt. Ad truḥ diɣ ar Isaḥliyen. Slet, hani d'ailleurs Irifiyen kecmen di l'internet, même nutni. La revendication n tmaziɣt, sɛan, d'ailleurs, d nutni d imezwura. Ayɣer? Parce que même nutni i yeɣran. Akken i k-qqaren nekkni ɣef Leqbayel par rapport à les régions nniḍen, xas akken nesɛa, bon. Mais cukkeɣ akka. Din d lwakulat xemmen Iṛumyen, xemmen Waɛraben, je pense pas. Je pense d tamsalt n l'immigration. L'immigration i yesfaqayen, i yessakayen, neɣ acu tennam? D inig, yunag, d asikel. Dar walaɣ i tergin, neqqar awal yunag, uf, d tamussni tessneɣ amek i s-qqaren, zeɛma qqaren-t iminigen neɣ d amaynut. Mi nekkni neqqar yessakel, ikcem-aɣ-d awal-nni yessafer, ihujer, d aɣrib, itɣerreb, voilà, awal nekkni zik ma akin iruḥ akin itɣerreb. Bon, yessafer-agi rarement, la wi t-iqqaren, mais yessakel, peut-être, iruḥ. Akka, ma d iminig-agi, ur ẓriɣ ma yella i teqbaylit neɣ d ajenṭaḍ, d areṭṭal, d amerḍil. Acu tennam? Atan ɣef yinzi-nni rewleɣ-d i bu takka, ḥeṣleɣ-d, neɣ amek i t-qqaren, neɣ ɣliɣ-d, ɣliɣ-d di bu yedɣaɣen. Isem-is les femmes d'Amizir. Acu bɣa d-tiniḍ dagi, a Muḥend? Ihi, yettnadi tikwal le rapport logique gar takka-agi d bu yedɣaɣen. Bon, idɣaɣen. D'accord. Est-ce que yekkat-it-id, yetterǧim-it-id s yidɣaɣen? Neɣ cukkeɣ yesɛa anamek yeffren, neɣ yesɛa un sens péjoratif. Ɣef wawal-nni, ad nekcem diɣ ciṭuḥ i la grammaire de langue française, yesɛa lḥeqq Sofiane Saɛli mi k-yenna, c'est une conjonction. Rnu yakk le qui, winna d le pronom relatif. La proposition subordonnante qui introduit se conjugue alors au subjonctif. Oui. Akkagina, kullec d le dictionnaire. D'ailleurs, dagi, wagi c'est le Wiktionnaire. C'est une application, tzemrem ad tt-téléchargim. Yesɛa l'étymologie, atan amek i d-neqqar tura, amek ma xedmen les dictionnaires, nekk ur ten-xeddmen ara akkagina. Awal amezwaru ad tezwar s l'étymologie, ansi d-ikka wawal. Conjonction, ikka-d, conjonction une du latin quia, qui exprime la cause. Conjonction deux, du latin quam, pronom relatif. Du qui, et, ruḥ tura prononcer-d le latin, hein. Quae, quod, de l'ancien français que devint la forme atone du cas régime, sans distinction de genre ni de nombre. Pronom interrogatif du latin quid. Sliɣ-d kan la musique-nni. Tebɛet-aɣ-id kra. Caban Zidan ak-iqqar dagi iminig déserteur, yunag déserté. S teqbaylit, innejla, c'est ça. Le déserteur. D taɣect-nni n Boris Vian, tin umi iɛawed Ferḥat, le déserteur. Non, mačči d tagi. Alors, le déserteur. Bon, nekkni yella wagi s teqbaylit, amẓerṭi. Kra lweqt akken yella wid i d-ittẓerṭin di l'armée. Xas akken ɛamayen, bon. Amẓerṭi. Le déserteur. Akka, cukkeɣ, amawal-nni, itruza, naturalisé. Itruzi, nekkni zik ma kini itruzi, nejla. Le sens n ijaḥ, ijaḥ c'est, neɣ c'est autre chose. Win ijaḥen i Fransa, pas forcément itruzi. Win itruzin d win ibeddlen la nationalité. Naturalisé. Mi wagina yunag, anda t-id-refdeḍ dagi, azidan. Est-ce que terfed-it deg dictionnaire? Aya, tout de suite ihi. Ad nessexdem la méthodologie. Ad nruḥ directement ar umawal n tmaziɣt, mdeɣ isumadi. Ad nẓer ma yella dinna. Inig. Alors, latin, inig. Illa. Alors, ak-iqqar dagina inig, imyiti. Imyiti d aseftutes. Inig, immigré. Oui, oui, illa. Mi da kif kif, ula d mdeɣ isumadi, neɣ i d ansi ad t-id-refdeḍ. L'immigré. Inig, l'exode. L'exode-agi, yesɛa l'exode rural, yesɛa anamek-nni d agaǧi. Akini iguǧ. Mi agaǧi-agi daɣen, meɛna ur yesɛi ara akk talɣa-agi n, neɣ iruḥ ar temdint. Ffɣen tamdint, ruḥ, plutôt ffɣen taddart, ruḥen ar temdint. Ak-iqqar daɣen inig dagi, yesɛa le sens nomadisé. Mais bon, dagi, mdeɣ isumadi, yetterfad-d i teqbaylit, yetterfad, arǧu kan ad waliɣ dagi ma yella lmeɛna s teqbaylit neɣ xaṭi. Inigen, l'immigration. D'ailleurs, ɣef i d-qqareɣ inig-agi tura, ikeččem-d wawal-nni, inigan. Inigan, c'est le témoin. D inigi. Ma tesɛiḍ inigan. Inig, la racine, c'est la même. Aẓar-is d yiwen. Inigen, l'immigration, inig, immigré, exilé. À l'origine, isem-is tagella. Acu tennam deg-s? Ihḍer-d fell-as acḥal d abrid, Qader Akerma. Aɣrum, ma s yiwen, ad d-kkseḍ ciṭuḥ, win ad iqeccer, iqeccer n weɣrum. Aɣrum, illa deg-s am akken yeqrem ma ad d-gezmeḍ. Par contre, isem-is n ṣṣeḥ d tagella. Ayɣer neqqar nekkni zik nesɛa-t d awal, d inzi, une expression idiomatique, neɣ d acu-t, yečča tagella d lmelḥ. Neɣ amek i neqqar akkenni? Nečča akkenni. Tagella d lmelḥ, akka. Tagella ɣef i nesɛa-t. Mais anwa i t-yessexdamen s unamek-agi, le sens propre, ssexdamen-t itergiyen. Abercic, aɣrum, tafyact, taqerɛet n waman, tacelwiṭ, taxriṭ, c'est le porte-monnaie. Xas akken llant des régions yesɛan sens péjoratif, lmelḥ, tisent, wigi, ttmeslayen di tama-agi n Tuggurt n Wergla. Oui, Wergla. Qqaren-as zɛma d tagragrant, ar tama, 70 kilomètres d asawen, ar Timasin, neɣ ar Wadriɣ, neɣ isem-is akka i tura, heddren tariɣit. Tinna teqreb, akka, c'est la géographie linguistique, Wergla, attan à 200 kilomètres ɣef Ɣerdaya. Safi tamaziɣt akk tcekkel teddukel. Da yettmuqul le dictionnaire-nsen, xas mxalafen di la prononciation, qerben ar tergit. Nekkni neqqar-d acḥal d abrid, akka ma ur tnudaḍ ara iman-ik, jamais ad k-tt-id-yini yiwen, neɣ anadi-agi sufella kan i tettnadin. Tatergit, ma nehder ɣef Imuha, neqqar généralement Tamarrast, neqqar-d Janet. Nettali-d ar Fessaw, nali-d ar In Amennas, ali-d ar Ɛin Ṣaleḥ, ali-d akk ṣṣeḥra akk-lli, qqaren-ak anda tella ṣṣeḥra, anda tella tneẓruft, d Imuhaɣ d Itergiyen. Aya ar deqqal ihi di yimir, di ssaɛa tis snat. Safi, ilaq ad tt-id-nawi ɛli les tops, i wakken ad d-nsel i taɣect i d fell-awen tameslayt n tmaziɣt. Aya, d'accord. Acu k-inawin aten dagi Caban Zidan? Yesɛa yiwen uẓar akked inig, inagan témoins. Oui, mi nekkni tamaziɣt, la langue naturelle. Ma yekni yiwen, Imaziɣen ur sexlaḍen ara am tmeslayin, les langues construites. Yiwen wawal, yiwet lmeɛna, yiwen isekkil, yiwet n tira. D'ailleurs, walaɣ zgelli, wid yessnen ɣef wagi i wen-d-nniɣ, tella une relation directe gar tfinaɣ akked tmeslayt tamaziɣt. Asekkil akk amezwaru i d-snulfan Imaziɣen d anwa? D tinqiḍt, d A. Isekkil akk aneggaru, la lettre la plus complète di tmaziɣt, d acu-tt? A wen-ǧǧeɣ anezgum, ugur, c'est le R, d ra. D timedwart n ɣef acu wen-d-nniɣ akkenni. Ittemcabi le zéro, qui a révolutionné les mathématiques. Ittemcabi ar ṛṛuda, qui a révolutionné la mécanique et l'automatisme. Ḥader win k-yettɣurrun, tameslayt-ik ɣur-k ḥerz-itt. Ḥader win k-yettɣurrun, ur ɣur-k. Akessar d asawen ɣef yidis, ɣef yeffus, ɣef zelmaḍ. Nnila n yillel, adal i tẓegwa, tewreɣ tniri iɣman. S tira n yitran yuran ɣef yiri deg yifran. Aẓar n tmaziɣt ifneɣ s tazzart, tifinaɣ n wuzzal. Yal ccedda tetbeɛ-itt talwit, anwa tt-icudden? Win i tt-icudden s ufus-is ad tt-ifru s uqemmuc-is, s wuglan-is. Gar tmura-inu tefrara tsertit, la diplomatie. Ccwal mačči d awal meqqer, iqqel d lgirra. Talwit i win izedɣ unezgum, win iḥaren ur tewwi ara lqaɛa izwar. Deffir imenɣi uqemmuc neɣ ifassen, d ferru neɣ d berru. Win iččḥen yiwwas ad s-ikkes, ad d-yuɣal am akken kra ur illi. Anef-as, efk-as lwu, gar-as d yiman-is. Win yuḍnen acu yessaram, d tazmert. Win ittcucewwlen ittnadi talwit anda tella iwweḍ-itt. Yal wa d acu i t-yuɣen i t-iwten, wa ar uqerruy, wa ar ufud. Netta wamag medden akk akken, win umi tenniḍ ad k-d-yini kter. Journée mondiale de la paix. Izzi-d waggur fell-as tura, tefra ur tefra ara, tekker ur tekkir ara. Talwit d tezmert ɣef kra kan neɣ ɣef medden d tirni. La culture du soin comme parcours de paix. Seg ilindi ar tura aṭṭan n corona imi ɣef tmura ur iǧǧi tama. Atan tura xas ini-d ufan-as-d ddwa, ufan-as-d acraḍ. Mačči yiwen, mačči sin, ayen din nnig xemsa. Abrid-is mazal ur iban ara, ineqq ittawi timegraḍ. Yak ar taɣect i yekkat, igezzem azwu ɣef turin. Iwwi-d yiwen ad ibedd ɣef yiman-is, win izemren, win iweɛɛan. Ad ibedd diɣen ɣef imdanen, ɣef medden ur nesɛi s anda rren. La paix, un chemin d'espérance. Dialogue, réconciliation et conversion écologique. Ma luɣen waman, yumes ixnun s wakal, berriket tignawt, igenni. I tazwara yak iban, d imudren d igman ad tent-yaɣen. Syin d asawen ad d-taweḍ ar imdanen, wi yessenṭaḍ i wayeḍ. Yak tudert teddukel am takurt. Deg waman-nni i yeswa, d imɣan-nni i yečča, d abeḥri-nni i yejbed. Aṭṭan am corona ur yesɛi udem, wala iḍarren, wala tiɛeqlen. I yellan d timura meqqren ur zmirent ara, ṭṭef-itt-id ar tmecṭuḥin. Izger tilisa ɣef wakal, iferfer deg yigenni gar inafagen. Idda ɣef aman, ires ɣef lmerṣat, leryuf n yillel, isaffen. Ulac taɣuri, ulac urar, igerdan ilmeẓyen kerfen. Ignan igran i wid izemren, deg udrar atan iban. Ddu urar, serwet ɣef yiman-ik, yal wa deg umkan-is. I temdint d ayen nniḍen, imdanen qujjren. Imdanen qwan ayen din, mačči d yiwen, yal wa ikmen iqqim deg uxxam-is. Ma tefka-k-id tewwurt ar berra, ula anda terreḍ. Tesseɣreḍ aqerruy-ik ad tedduḍ kra ad nnesraḥen iḍarren-ik. Ma ur tesɛiḍ ttesriḥ ad tebruḍ i tbezzart. Anda-t yixef-is, acu yettifra tihi? Cwi kan tura tella ciṭuḥ n l'internet neɣ xilla. Ad twaliḍ medden ad k-id-walin. Ad temmeslayeḍ yid-sen am akken zdat-k i llan. Yal yiwen isɛa tilivizyu, ṛṛadyu, aǧernan n yiman-is. Inna-d, isken-d, yura ayen issen, iẓra, iwala. Ulac tuqqna, ulac tuffra, d ayen i t-izedɣen i izedɣen medden. Tudert xas ur tettbeddil ara udem-is, d win yilindi d win n wass-a, tettbeddil tikli. D ayen ilhan, d ayen n diri, acu i d ddwa-s? Journée internationale de l'éducation. S leqraya d unadi d uskan n tmusni ttaẓent tmura ar zdat. Yettakin igerdan, yettafen ilmeẓyen iman-nsen. Yal wa irfed kra, ilemmed lḥirfa, yaf azekka. Agdud iɣran infeɛ iman-is d tmura i s-d-izzin. Ttrebga igerdan tersa ɣef imawlan mačči ɣef lakul. U yerna tura inɛed xas rnu-d ula d leqraya. Imawlan akken llan ɣran am irgazen am tlawin. Axxam d tazeqqa tamezwarut, deg-s tudert, deg-s tinmel. Akken ibɣu yili lḥal, ulac i yifen aɣerbaz imi yesdukkul tizyiwin. Teẓẓa temɣi tuɣ, tegma tesgem teǧǧuǧeg. D tamurt yurwen tameslayt i d-iqqimen ar ass-a, ar tura. D tamazirt kerzen imezwura s tgersa, s tyuga. S timmi, mačči s yimi. S tumert. Timensiwin. Atan ufiɣ-t-id ihi le dictionnaire-nni ttnadiɣ akkenni. Amawal amaziɣ ameqqran. Ufiɣ-d amawal n teqbaylit, amawal ameqqran. Mačči amawal ameqqran, amawal azayku n tcelḥit. Atan diɣen amawal azerfan, lexique juridique. Wala acḥal i d-isnulfuyen akkin, zeɛma amawal imeslayen n tsekla. Amek i s-qqaren akkenni, la néologie, néologisme? Awal amaynut. Snulfan-d awal mut. Neɣ isem-is akkenni wid yeqqaren tamaziɣt, inaɣ-t-id kan azidan. Snulfun-d kra imeslayen, as-tiniḍ ansi i t-id-refdeḍ, sexdamen aṭas, sernun un préfixe. Akken i wawal tura, sleɣ awal qqaren-t, ma kini yiwen zeɛma arabophone, imseɛraben. Amseɛrab, amaziɣ yettmeslay. Nekni qqaraben i tmeslayt imezwura. Atan ɣef ayɣer tura, ma akka, neẓra akk ɣef ayɣer akkagini xeddmen akkagina. Simal zeɛma, zik-nni i d tidet, mi tura, akka, ur tettadar i turast. Yal wa d lḥirfa-ines. Acḥal imeslayen. Tagi neqqar-d, yella win iɣran la traduction, win izemmer-as, neɣ ad tiliḍ spécialiste en la matière. Ayɣer? Axaṭer ugar d wid généralement yeɣran la littérature, les belles lettres, i yeskecmen iman-nsen deg wannar umi ur zmiren ara. Akka. Safi, azul akk d ameqqran fell-awen ar tirni-agi tis snat. Gar yiḍ d wass, ɣef yitran akkin akka. Yal tamurt tesɛa tameslayt-ines, tesɛa agdud-ines. Dɣa imi nhedder ɣef tfinaɣ, akkagi, melmi ad s-d-yuɣal wazal, xas azal-is yeqqim, ɣef ayɣer i tturan imezwura ɣef icerfan, ɣef iẓra, ɣef idɣaɣen, ayɣer mačči ɣef iferrawen, le papyrus, ayɣer mačči ɣef uglim, ɣef iɣsan, tabrat. Neqqar awal, iceggeɛ-iyi-d tabrat, imi i ɣ-d-ikcem awal-agi, azen-iyi-d. Teḥsub tamaziɣt teččur tewɛer, taqbaylit, attan compliquée encore plus, azen-iyi-d, iceggeɛ-iyi-d tabrat, ceggeɛ-iyi-d. Un message, d tabrat, non? Pas forcément ma yella wawal i trumit. Rnu-d ihi la missive, ilaq ad s-d-nawi, am i d-nniɣ la dernière fois, risala. Awal-agi tabrat, aya. Puisque l'étymologie regglen akk fell-as, ur tt-ixeddmen, netta yeshel. Ad taruḍ, ad tgeḍ iḍarren-ik deg yixmir deg waluḍ. Tabrat. Alors, ma terniḍ s taɛrabt, safi terwi. S l'aramien. Safi, tabrat, buk ad tfehmeḍ amek i s-qqaren l'étymologie, neɣ aẓar-ines, ansi ad d-yekka, arut axir s tfinaɣ. Tabrat. Atan. Dayen d-yella le R, généralement c'est les termes nouveaux. Asmi tennerna tmaziɣt. Alors, tabrat, ad tekkseḍ, bon, tiɣra, d'ailleurs, ur ẓriɣ ayɣer i sen-qqaren tiɣra, aɣra, lḥaǧ yeɣrin, lḥaǧ yeqquren, d asɣar, d taɣart, tabrat. BR. Ad tekkseḍ deg-s berru. C'est quoi awalmut, awalnut, iwalnuten, waqil akkagi. Ni ccɣel gar keččmen-d imeslayen-agi imaynuten ijdiden, a wigi d-snulfan, akked imeslayen iqdimen, mbeɛd ma dduklen, netta awal-nni imaziɣen i ɣ-d-ǧǧan yesɛa lmeɛna, win ad d-ikcem, yettruẓu ameslay-nni. Mais bon, tagi d lḥaǧa nniḍen. Ad nelḥu deg ugraw tameslayt tamaziɣt. Atan, neɣ aya, awal, et pourtant d wagi nɛeddi i iṣeḥḥan s waṭas. Atan, aɛarus, aɛarus bu bernus, ajeɣlal. Di Ǧiǧel ikutamin qqaren-as bujeɣlal. D'ailleurs, ajeɣlal-agi, bujeɣlellu, kuni neqqar généralement la coquille. La coquille. tin ittbabba ɣef urur-is. Amek qqaren di lemtel, aɛrus ur izmir iman-is, irna ajeɣlal ɣef yiri-s. Netta, lukan ad ixemmem naturellement, aɛrus yesɛa amkan-is di tudert. D'ailleurs, nekkni ur cukkeɣ ara Iṛumyen setten-ten, ẓriɣ ma yella imezwura-nneɣ ččan aɛrus neɣ ur t-ččin ara. Cukkeɣ même asmi lluẓen ur t-ččin ara. Akka. Alors, ak-iqqar lḥalazun lberri, iwacu yella uɛrus n uxxam, domestique, ak-iqqar deg winat bujeɣlal. Atay dagi tura, Leqbayel, aɛrus, aɛrus. Alors, sept commentaires. Ttnadiɣ-d ansi d-ikka aɛrus-agi, puisque qqaren-ak anda yella ɛa, anda yella ḥa. Wigi ttbanen amek i s-qqaren, d imeslayen d imerḍilen. Aɛrus. Tella taddart deg At Dwala, Aɛrus. Tella taddart diɣen Tizi Umalu, i Larebɛa, Aɛrus. Tella yiwen deg ubrid akken i walaɣ-tt diɣen, un panneau deg At Yeḥya, gar At Xlili, Mikla, ma tawa abrid n At Xira, ar Micli, Aɛrus, Aɛrus. Neqqar taɛrust. Taɛrust ma tessnem-tt, i tzeqqa deg uxxam n Leqbayel, i wakken seg wagens ad taliḍ ar taɛrust, i wakken ad taliḍ ar tkanna, ar tarict. Wid i s-iqqaren waqila ddekkan, d tin yellan swaswa nnig lemdwed. Taɛrust. Kis neqqar nekkni taɛrust. Yella wayen neɣ ulac? Ih, tura awal yettawi-d wayeḍ. Neqqar-d acḥal d abrid, mer ad nessiweḍ ad naru. Imi k-qqaren imezwura, win ibɣan akken i k-qqar Dda Lmulud. Yernu cukkeɣ mačči netta i tt-id-innan. Llan imezwura, nekni kullec neqqar-it, akken i k-llan imezwura, neɣ yeggra-d deg wawal, yeggra-d d lemtel. Win ibɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Safi, a Ṭaher, mi yella wamek, ttaru-yaɣ-id. C'est vrai, nessekcam-d akka taṛumit, nessekcam-d mi akka yeswi-neɣ d taqbaylit. Llan kra, lukan ad t-tenɣeḍ, ur k-id-yettaru ara s teqbaylit. Wis ayɣer? Est-ce que c'est le rejet, c'est de l'impulsion, s daxel? Xaṭer tikwal tamaziɣt-agi d idammen. Ahan, même tilifun-agi, xilli k-iqqaren ad d-nuɣal ar tilifun. Amek, c'est vrai, leqder d ameqqran akk wid ittekkin akk i tazwara. Mi yiwen ma ur iketteb ara, xaṭer deg wakken zeɛma mi yekcem ar lakul neɣ d acu. La, A B C D, ad tissineḍ di dqiqa. Ma mačči di dqiqa, deg yiwwas, di ssmana, wid k-iqqaren tifinaɣ-agi. Lḥaǧa, c'est le rejet. Lḥaǧa-nni ma yettagwin idammen-ik, tagi d-neqqar l'idéologie. Ma d-ikker yiwen ad d-itturebba ɣef lḥaǧa, d'ailleurs, ayen i s-neqqar nekkni. Nekkni nezmer ad nexdem ayen nniḍen, ad nekcem. Nečč aɣrum, nečč aɣrum anda nniḍen. Ayɣer nettruẓ aqerruy-nneɣ ɣef tmaziɣt-agi-nneɣ? Pourquoi tella deg idammen? Des fois, je me pose la question. Ayɣer? Atni deg xeddmen dagi neɣ ṛṛadyu, ur ketteb ara tamaziɣt, ulac talatinit, ulac akk akkenni, iketteb phonétiquement, ama s taɛrabt. Safi, même tira-agi mi d-neqqar diɣen, yiwen ma yaru talatinit, netta ma yella kan nuɣal ar tidet. Même qqaren-ak la crise berbère, neɣ anti-berbère 49. Kwa tmuqleḍ akk widak yellan dinna. Anwa yuran, a wi ttarun s tmiwin deg-sen ur ssinen tamaziɣt. Ayɣer imezwura ttarun akk s trumit, et pourtant tamaziɣt tella. Tella les diplômes, le brevet. D'ailleurs, lweqt i wid yeqqaren tarumit deg l'université d'Alger, neɣ d Irumiyen i s-ixilla. D'ailleurs, widak-nni, finalement, wid, d acu xedmen? Kwa ad awen-d-inin, llant leḥwayeǧ ur tent-id-qqaren ara, ayɣer, et pourtant, mačči lḥaǧa akka grave. Suyas, či suyas sbuḥru-yas. Amek ndel-itent, tɣumm-itent. Tella yiwet, widak-nni akk iɣran akk zik tamaziɣt, ẓran anda xeddmen neɣ xaṭi? Sliɣ-as ussan-agi yiwen, zeɛma ɣef wawal-nni ismawen. Ayɣer ismawen akk fkan-aɣ asmi d-xedmen l'état civil Iṛumyen à partir de 1882, yerna mi d tineggura akk, presque les années 50, 40, i fkan akk ismawen, uɣalen sɛan akk les papiers, l'extrait de naissance, uɣalen sɛan le registre. Nnan-ak d anwi ixeddmen dinna, imi sen-qqaren les bureaux arabes. D Imaziɣen, d wid yeɣran. Xaṭer qqaren-as les répétiteurs, neɣ les traducteurs. Ma wen-d-iniɣ Jean-Marie Dallet yexdem adictionnaire, yezmer-as iman-is? Iban d Leqbayel i s-t-ixedmen. Lukan ad d-tafem anwa s-t-ixedmen, ixeddem i les bureaux arabes. Tura nerra-t isem-is, yettekki les investigations, plutôt les expéditions. Asmi kecmeɣ 1902 à le Maroc. Safi ismawen-nni, imi qqaren fkan-ten arbitrairement, neɣ s ddreɛ, ḥettmen-ten ɣef yimdanen, xaṭi. Llant leḥwayeǧ yeffren. D tagi i d-neqqar, ur yezmir ad k-yesteɛmer yiwen, tɣelbeḍ la civilisation. Ur yezmir ara yiwen ad k-ixdem lmal, ma ur t-ixdim ara i le peuple-ines, ur t-ixdim ara i wegdud-ines. Amek i ɣ-d-yura Lhacmi? Neqqar-as i lehlak-nni. Azul fell-awen, nekkni g At Ɛisi Belɛarus. At Ɛisi g At Dwala. D'accord. Hacmi At Ḥmuda. Neqqar-as lehlak-nni i yettdawi. D win i d, escargot se mange pour traiter la coqueluche. Safi, yettmačča, yettwaččay, akken i qqaren Ibǧawiyen, yettmačča. D ddwa, d ddwa kan. Ẓid, ur ẓid ara. Amek i s-qqaren akka la coqueluche? Bucḥiḍ d wagi, neɣ mačči d Bucḥiḍ? Ad d-nesɛeddi taɣect a Ɛli. Aya, Saɣru, Saɣru tamaziɣt-inu. Si tmurt, wigi Saɣru ar ukessar. Tawi, f tagi wen-d-nniɣ ɣer da, wen-tt-id-sfehmeɣ zgelli, mi neqqar tamaziɣt, puisque kul tamaziɣt-agi d awal, d tantala. Tamaziɣt heddren-tt diɣen au Maroc. Ama din taqbaylit, tazwawit, ifsawen d tarifit, tamaziɣt, l'Atlas moyen, le Haut Atlas, ar ukessar, d tacelḥit. Tamaziɣt. Atan tura, par contre, amahaɣ, tamahaqt, d tameslayt, mačči d tameslayt, d tatergit. Tamahaqt, amek ad d-nini tura, c'est une classe imuhaɣ. C'est une classe sociale. I nekkni taqbaylit d tameslayt, neɣ c'est une classe sociale? Ama ad d-tiniḍ amrabeḍ, akli, aqbayli. Anti tura des questions, isteqsiyen, ur nesɛi ara tiririt, parce que werɛad i ten-nesseqsa. F aya i d-neqqar anadi yebna ɣef usteqsi, mačči ɣef tririt. Nekkni généralement nettruẓ aqerruy-nneɣ ɣef des théories, neɣ ɣef les idées hedren déjà medden, mačči d isteqsiyen, mačči d anadi-nneɣ. Netta yagina, enfin, yewwi-d ad yili yiwen sur le terrain, l'observation. Ilaq ad tedduḍ, ad twaliḍ, thedreḍ akked medden, d acu yellan. Par contre, ma d tiktabin i teqqareḍ, am wigi akk ixeddmen akk les thèses, les mémoires, tiɣid mi la wi ttruḥun sur le terrain, d tiktabin, 10 tektabin, xemsa tektabin, setta tektabin, taf. Mais le problème, di le jury, widak i s-yettaken le diplôme, neqqar-as, rniɣ-d Lhacmi, neqqar-as i waṭṭan-agi aberqiq, akka, sɛa, aberqiq, akka, ma yella iṣeḥḥa wamek i t-id-turiḍ. Aya, Saɣru Band, Mbarku Lɛerbi, tamaziɣt-inu. ccmal d yiles-inu ɣur winna yezwar. Nekkni ar nettagem, nitni ar ssan. Nekkni ar ncerref, nitni ar tettahan. Ameqqran, talit tafuyt-nneɣ s wudem n si zeddig. Azekka i d-nedda, ad nmun akk s aytma, s ayra nessin isufa. Yali-d wass ameqqran, talit, talit tafnaɣ s wudem n si zeddig. Selleɣ i teɣratin, ma yisefra yedduren ɣer ula. Ddun iswingimen, ddun ismummuyen, tamaziɣt awayen. Selleɣ, selleɣ i teɣratin, ma yisefra yedduren ɣer ula. Ddun iswingimen, ddun ismummuyen, tamaziɣt awayen. Nekkni ar nettali, nitni ar nnim, nekkni ar neṭṭeṣṣa, nitni ar nesmummuy. Ahayo. Gar yiḍ d wass, gar zik d tura, gar yiḍelli d wass-a, i tmurt n Tmazɣa. Tamurt n Tmazɣa, tamurt n Tmazra, Tamedra, tamazirt, tout simplement, tamazirt imaziren. Zik, imɣaren asmi qqaren tamazirt, u qqaren tamaziɣt, tenna-yas d tamusni ur ssinen ara, ruḥen deg-sent. Neɣ ma ssinen tamaziɣt, aki tamazirt, netta lukan tuɣal ar ṣṣeḥ, d tidet. D'ailleurs, même Imerrukiyen, Irifiyen, u qqaren tamurt, qqaren nruḥ ar tmazirt, ɣer-sen tamazirt, timizar, mais bon, nekki tamazirt tesɛa anamek-agi n tmazirt. Anda akk illa le R, yesɛa la forme-nni circulaire, la forme ronde, safi, tamazirt tdewwer. Même tiniri, ɣef wagi i d-neqqar i wakka ad txedmeḍ l'étymologie, ɛerḍet wid yettnadin ad tessexdem la méthode-agi, ttnadit la méthodologie s tfinaɣ, plutôt l'étymologie. Aẓar umeslay sexdamet tifinaɣ akken gan, parce que tifinaɣ amek tga, akken iga usekkil-nni, puisque asekkil i qqaren itergiyen, asekkil, xaṭer ma d-yenka awal asekkil, tasekla, yettruḥ uqerruy-iw ar ssellum, neɣ yettruḥ uqerruy-iw ar usikel uyefki. Atan tura ma tissin tamaziɣt naturel, ay d-skecmen imeslayen, dɣa ad teḍru la masse deg uqerruy-ik. Akka, aḥlil igerdan msakit, ma kini langue maternelle, ad tibdu quatrième année, ad ɣlin fell-asen s imeslayen-agi-na, in-as umbeɛd. Akken i ɣ-teḍra ma mumkin, asmi neqqar taɛrabt, tarumit, la yiwen iḥemmel, yiwen ur tt-iḥemmel ara, ad tfiqeḍ belli xas ur d-teqqim ara l'intelligence neɣ d acu. C'est une prédisposition naturelle. Mais bon, tagi c'est des sciences du langage. Et la psycho de l'éducation, amek i s-qqaren akka tura, la psychopédagogie, i wid isɣaren. Zik neqqar-as, amek armi i yiselmaden akka d wakka-agi mi lweqt-nni. Acu, yiwen staxren-t-id di lakul, netta finalement ur teqqim ara. C'est vrai que c'est un métier, c'est une vocation, l'enseignement. Teqqim ara l'intelligence. Ma ur mexdem ara i ccɣel-nni, afay ɣer tikwal ilaq un test psychologique, psychotechnique. Yiwen ilaq ad iɛeddi chez des psychologues, des psychiatres, est-ce que mexdum i lxedma neɣ ur mexdum ara, teqqim ara, même tura, ma kien yiwen, mi nhedder akkagi. Zeɛma ur d-fkiɣ des informations, des connaissances. Des connaissances ad tafem. Netta yiwen mi ara ihedder ad d-ifk l'analyse. Qqaren-as tasleḍt. Ruḥ tura, tasleḍt. Ma d-iniɣ awal-agi tasleḍt, ikcem-d, ay d-ikcem imi nessen taɛrabt, isleḍ-it-id Rebbi, d tasalluṭ, c'est l'ostracisme. Atan amek i t-qeblen. Niveau universitaire, sexdamen imeslayen am wigi. Neɣ ma ak-yini askasi, pour le débat. Ad ikcem ar uqerruy-ik seksu, ad ikcem useksut, ad ikcem ar uqerruy-ik useksi. Le rabattage. Tayessawt. Ayɣer i s-qqaren tayessawt? Yernu ma n-testeqsiḍ, ad s-tini-tefkiḍ l'étymologie, ur ẓrin ara. Après qqaren c'est des spécialistes. Atay tura anda truḥ tmaziɣt. Ad d-ɣreɣ kra les commentaires, syin ad nɛeddi ar wayen nniḍen. Neɣ uqbel, ussan-agi, bon, tuma ɣef lḥirak. Ihu, pourtant sexsiɣ tacut téléphone-agi, i lawan-agi, pourtant, surfet-aɣ, qui s'excuse s'accuse. Ah, d'accord, safi, c'est mačči d le son. Safi, amek akkenni? Lḥirak, twalam, ɣef wawal-nni mi d-nniɣ imseɛraben, neɣ arabophones. Tama wigi tura iheddren ɣer-neɣ, lukan terbiḥ ddunit. Mačči d taɛrabt. Isem-is ddarǧa, ddarǧa d tamaziɣt. Win yebɣan la linguistique. Walaɣ zgelli yura-d yiwen akken d timseḍsa, neɣ d taqsiṭ. Yenna-k iruḥ yiwen i Saɛudiya, ad tt-ihedder ddarǧa. Keččina taɛrabt-nni Saɛudiya. Kul ma s-tenniḍ ad d-qḍuɣ, ad truḥeḍ ad d-teqḍuḍ i ssuq, ad d-taɣeḍ. Yaxi même s ddarǧa, akka, neqḍi. Ad d-qḍuɣ. Win yenna-yas akken ddarǧa, yessexdem-as talɣa-nni, l'arabe scolaire, neɣ l'arabe classique. سأقضي عليك. Win nnan-ak din din isawel i la police, wwin-t. Lukan ddarǧa d taɛrabt, tili ad t-ifhem winna. Agi neqqar-itt-id. Ayɣer muqlet ddarǧa? Dɣa ma ayɣer s-qqaren ddarǧa? Aderrej, derrej. Yedderrej am akken d aruẓi neɣ d tali, wa ɣ-t-id-issefhem win yessnen. Lmerruk, Dzayer, Tunes d la Libye tettwafham. Siwa, bon, twalam l'Égypte, c'est tamaṣrit. Tamaṣrit, c'est autre chose. Même la Libye, ǧiha-nni n Tripoli, ar dagi ɣer-neɣ, am nekkni heddren, ǧiha-nni akk n Benghazi, heddren presque tamaṣrit. Ussan-agi yuɣal-d, ass llant les marches ass-agi, lḥirak. Walaɣ di Bakaru. Walaɣ deg wasmi d-iban lḥirak, même en Kabylie, zik-nni qal 80, le MCB, les marches akk lli ɣef tmaziɣt, les marches Tizi Uzzu, les slogans s teqbaylit. 2001, s teqbaylit akk lli. Ama d les banderoles, les mots d'ordre, kullec s teqbaylit, s tmaziɣt. Tineggura-agi ttɛeggiḍen s taɛrabt. Ama di stade, même stade zik, supporters s teqbaylit, s tmaziɣt. Ussan-agi lḥirak-agi tekcem-d. Dar walaɣ zgelli une vidéo di Bakaru. Bakaru attan tezga-d gar Ticci akked Suq Letnin. Ttɛeggiḍen s taɛrabt. Acimi ttɛeggiḍen s taɛrabt akkenni? Dɣa mmektaɣ-d tinna. Ma twalam akk wigi yettarun s trumit. Neɣ ad ilin une conférence d Leqbayel akkelli s trumit. Bon, akk i taɛrabt, bon, pour des considérations historiques, d tarumit i ileḥḥun. Ɣef ayɣer? Dayen, akk asmi i tesdawit, asmi i lycée nfaq. Kul ɣ ihedder wigi, neɣ les campagnes électorales. Ɣef ayɣer? Bon, neẓra teɣriḍ. Tura hḍer-aɣ-id s teqbaylit, d taqbaylit. Safi wid, neɣ mi ttarun, ma terram ddehn-nwen tura. Atin tijmuyaɛ, les comités de village, les associations, l'affichage. Même daxel n taddart s trumit akk i xeddmen. Après kini tella tmaziɣt. Tella une contradiction. Ay d-in zeɛma, aslama-nwen, a sidi mačči s tmaziɣt-agi, aslama-nwen, ass-agi illa unejmuɛ. Ad t-id-ɣren. Win i d-yusan ad t-id-iɣer. Safi, yella l'élitisme. Widak i yettarun akkenni, xeddmen-tt, seg imi qqaren ta tarumit neɣ taɛrabt ukersi. Iwakken ad iḥkem, iwakken ad iqqim. Am zik, ma akken yiwen yella di lɣerba, ad s-arun tabrat, yella yiwen i taddart kan i yeɣran, yettaru-yasen s trumit. Et pourtant ɣran akk ciṭuḥ i lweqt-nni. Acu le diplôme akk ameqqran, c'était le diplôme de fin d'études. Enfin, même pas de, c'est un certificat. Ayɣer ma ssnen akk l'alphabet. Ad s-yaru s le, amek i s-qqaren tura, s la phonétique. Azul, aslama, win ad tt-id-iɣer. Tagi mi qqaren aliénation. La wid tt-isxedmen exprès. Même nekkni zik, ad tesɛuḍ yiwen i l'armée, ilaq ad s-taruḍ, ad temɛantiḍ xas ur tessineḍ ara taṛumit. Nekkni taɛrabt am akka ur tleḥḥu ara, xas des arabisants. Safi sliɣ, nniɣ-awen, di Bakaru ttɛeggiḍen s taɛrabt. As ayɣer? Dɣa mmektaɣ-d tin akkin i Ben Badis. Yenna-yas nekkni d Imaziɣen, ɛerraben i lislam. Nniɣ-as ad tnulfa-d, d Imaziɣen, ɛerraben i lḥirak. Neɣ xaṭi, acu tennam? Caɛban Zidan ak-iqqar la néologie. Tasnulfawalt. Ihu, haki d awal. Tasnulfawalt. Sin imeslayen lesqiten. La néologie. Sémiologie, néologie, polysémie. Ak-iqqar imezwura, ɣef wineɣ. Imezwura ttarun ɣef iẓra, ɣef idɣaɣen, ɣef iblaḍen. Nekk cikkeɣ d aqader i ttqadaren tawennaḍt neɣ agama. Teẓriḍ ma nuɣal l'esprit primitif neɣ l'esprit naturel, lweqt-nni ur sɛin ara, mi ara yexdem lḥaǧa, c'est vrai, yella lmeqsud-nsen. Dɣa am imeslayen-agi, tawennaḍt neɣ agama, d taqbaylit, si-d kan imeslayen-agi, tawennaḍt. Ɛreḍ akk ad tfehmeḍ. Agama, s agama, iguma. Bon, anda i qqaren pour les fruits, nekkni neqqar igman. Agama. D'ailleurs, amek ad tfiqeḍ, même la morphosyntaxe. Ayen akk yettfakkan s a, ma lebɣi, d awal yeṭṭuqten, amek ad d-iniɣ, pour ne pas dire asgut. Qqar asgut, ḥalwel, ḥalwel. Ayen yessuguten awal, ur yezmir ad yili le pluriel. Ayen din. Agama, igman, igim. Kra din yiwen, igman, igma, igma c'est le verbe. Agama, igman, safi d igim. Ma neqqar-asen imɣan. D'ailleurs, wid yessnen taqbaylit neɣ wid yessnen akal. Imɣi. Ur yezmir ad yili neqqar imɣan zeɛma c'est une plante. Imɣi d win kan i d-iṭṭalayen deg wakal. Imɣi-d, imeqqi-d, les germes, la germination. Kin kan d-iṭṭerḍeq, d wagi i d imɣi, non? Ay imɣi, neɣ xaṭi. De toute façon, yesɛa le sens-agi, neɣ par extension, dinna lḥaǧa nniḍen. Ẓḍa ɣef ayɣer uran imezwura, tagi c'est une question lancinante. Neɣ amek ad d-iniɣ tura, qlil ar tura cukkeɣ jamais ara d-yiwen fell-as. Même les archéologues. Ayɣer imezwura ɣef iẓra? Ama ɣer-neɣ, d ayen qqar-as tifinaɣ, am akken nekkni ntettu, pourtant ɣer-neɣ d tifinaɣ akk. Chaque jour c'est une découverte. Tifinaɣ talibit. Uran-tt, dagi ad ixemmem yiwen s, mačči s le pragmatisme, s le sens naturel utilitaire. Imezwura, ḥwaǧen lḥaǧa ad tt-xedmen. Llan wid yeqqaren, qqaren-asent les peintures rupestres, neɣ qqaren-asent les gravures rupestres, écriture rupestre. Tira ɣef iɣerban, ɣef iẓra. Tacciwin. Ma k-inun ad neldi tacciwin. Tacciwin deg wawal. Tagi d traduction littérale. Dagi ɣer ma d-qqareɣ imeslayen, aqerruy-iw ireggel. Aɣrab, aɣerrabu. Aɣerrabu, c'est le bateau, d taflukt. Aɣerrabu, yernu cukkeɣ c'est un voilier. Aɣerrabu, taflukt, taflukt peut-être ɣef imi n welwiḥ, mais aɣerrabu yesɛa cukkeɣ d win yesɛan les voiles. Par contre, aɣrab, d acu, c'est quoi le rapport logique? Atan, sɛan un petit peu am akken aẓar-nsen. Dagi tura, ma d-iniɣ ldiɣ tacciwin, ma yella qqaren entre parenthèses, neɣ entre guillemets, s la langue française. S teqbaylit, ayɣer ad d-iniɣ gar tacciwin? Ad d-iniɣ deg wawal. Deg wawal, tuqqaren timezwura. Mais bon, safi, snulfan, c'est leur droit ad snulfun une langue, mu k-iqqar yiwen d tamaziɣt neɣ d taqbaylit. Safi, ayɣer uran imezwura af iẓra? Dagi tura, izmaḥal uran af uglim, ur ten-id-nufa ara. Ẓriɣ ɣef talaɣt, xaṭer tessutra belli acu les supports, aẓeṭṭa d tifinaɣ, iɛlawen, iceṭṭiḍen, ixellalen, di la poterie, ideqqi d talaɣt, les motifs-nni, les tatouages, ticraḍ, awcam. Tagi d'ailleurs seqsa acḥal d abrid, ar Imaziɣen, ayɣer d tilawin ki iwecmen, mačči d irgazen? Est-ce que wecmen irgazen zik neɣ xaṭi? Mais je pense pas. Est-ce que yezmer ad d-yerwi fell-as yiwen tagi neɣ xaṭi? Pourtant, lukan ad tmuqlem les peuples nniḍen, isem-is, ttwaliɣ une série, Hawaii Five-0, wid yettwalin les films. Honolulu, les Hawaï, l'île de Hawaï, Waikiki. Zik les Walkman-nni, la ville de Waikiki, les îles de Hawaï. Nutni, ad tmuqlem akk les peuples, généralement c'est le contraire. D irgazen i iwecmen, la Papouasie, neɣ les deux. Nekkni d tilawin kan. Af ayɣer? Ad wen-d-iniɣ, ad d-nuɣal toujours ar tikti-nni, ar Imaziɣen, tameslayt teqqen ar tmeṭṭut. Muqel anda akk tella tira, ama di talaɣt, ama deg uẓeṭṭa, anda nniḍen, deg uslaɣ, rrqem n uxxam, acu nniḍen? Di lfeṭṭa. Lfeṭṭa, tagi c'est autre chose, aḥeddad. Dagi tura, ɣef les métiers, taẓuri-agi, lḥirfat-agi-na, muqel lḥirfat-agi d tilawin akk i tent-ixeddmen. Aẓeṭṭa, kullec, talaɣt. Ami d tineggura-agi, uɣal kecmen irgazen ɣer-sent. Siwa la forge, aḥeddad, amzil, lfeṭṭa, d irgazen i tt-ixeddmen, mačči d tilawin. Cukkeɣ même le cuir, le cuir diɣ d argaz i t-ixeddmen. La tannerie, tiqecwalin, d irgazen, usran. Atan tura, mi ar ddehn-nwen, anda akk tella tfinaɣ, ad tafeḍ c'est des métiers féminins. Akka neɣ xaṭi? Ciṭuḥ la musique, Ɛli. Atan ami ttnadiɣ amek ara aruɣ ɣa, ɣa ami t-id-ssuliɣ, illa ɣa-nni ziɣen sin i yellan s latin. Yiwen majuscule, yiwen minuscule. Alors, imɣi. Xaṭer atan Ṭaher dagi ak-iqqar imɣan, la plantule, neɣ les bourgeons, aɛerjun. Arjun, arjun, arjun. Bourgeon iṭṭerḍeq-d, yefka-d amek i s-qqaren. Arjun, arjun n ttmer. Arjun, d taɛrabt. Mi yella wawal n ddqeb. Oui, ayazu i tẓurin, iseqsa-yi-d yiwen la dernière fois, sxedmeɣ-tt i la chronique, iseqsa-d Zidane, i d-iseqsa, yeqqar d acu i d taserṭeṭṭayt. La grappe, ayazu, mi ma d-gezmeḍ akken i ciṭuḥ, tinna ad tafeḍ tesɛa tlata, rebɛa iɛeqqayen, xemsa, d tinna i d taserṭeṭṭayt. Daya sliɣ-as zgelli yiwet taɣect, Lewnis. S mazal lḥal. Acu-tt taɣect-nni? Acu-t wawal-nni i yessexdem? Atan truḥ-iyi tikti-nni. Akka kra ad tt-id-mmektiɣ. Alors, germer, imɣi. Ak-yeqqar dagi Mdɣis Umadi, germer, imɣi, plante, pousse, ça fait, ça existe. Végétation, Florence, germer, mine, xaṭi, wigi d imɣizen, les mines. D'accord, ça fait lmina, isem-is imɣizen. Imɣi, plante, pousse, prolétaire. Atan diɣen awal-agi imɣiden, dans le sens prolétaire, qqaren-t pour les communistes, socialistes, inemlayen. Imɣilef, oui, wagi yettwaqbal, aɣili, isqaren timɣilin-nni n yilef. Qqaren-as les défenses, les défenses. Oui, mi ma d-icna fell-as Uleḥlu. Uleḥlu atan deg Iɣil Ɛli, ɣas qqaren-t deg Iɣil Ɛli. Neɣ irfed-it-id, parce que awal-nni, la vague-nni akk, isem-is, les années 80, 90, ḍeggren-d kan akka awal. Imdanen awi-d kan refden, ur steqsayen akk ansi d, d'ailleurs, ass-a n wussan, ur steqsayen ansi d-ikka wawal, est-ce que iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa ara. La sociolinguistique, ma ur t-qqaren ara wawal-nni dinna, pourquoi t-tesxedmeḍ, puisque ur t-fehmen ara? Yernu wagi, c'est un chanteur, c'est pas un chercheur. Un chanteur, d acu yettɣenni, c'est comme la littérature. Yezmer, un chanteur, un artiste, il peut, mais la réalité, la nature. Par contre, un scientifique, un chercheur, ilaq ad d-yawi tikti-nni akken tella. Nekkni neqqar-as Menǧaḥ. Neqqar-as Menǧaḥ, anda? I tama n Tubiret, i Uɛarus. D'accord, tifirlest. Dagi han tceggɛeḍ-aɣ-id tifinaɣ. Neɣ les motifs, mačči ttemcabin, les motifs-nni akk yettilin deg uẓeṭṭa. Ahan d-qqareḍ tifirlas. Tettwaxdam akken amzad imaziɣen ɣef yidis, ɣef uberdi yeṭṭes. Ad d-qqareḍ dagi isem-is afrux. Ahan amek yura. Zuzer-itent-id deg ugraw tameslayt tamaziɣt, ad d-qqareḍ dagi ikerri. Atan azger, am akken s wacciwen-is, kul yiwen d acu. Oui, d'ailleurs, tikwal, buka tesneṭqeḍ tifinaɣ, d oui, ad tuɣal ɣer dagina. Attan tiziri, tiziri wacu akka i tga? Mačči directement d aggur. Atan iṭij amek iga, am izenẓaren. Ad d-qqareḍ irden. Attan tmeṭṭut daɣen. Azuzer-iten-id i wakka ten-walin imeddukal. Acu i ɣ-d-yura dagina gma-tneɣ Muḥend neɣ Lhacmi? Ṣafi, dagi yelɛum-as. Attan 54 isem-is, qrib 55 i tedwilt-agi n wass-agi-na. Ak-yeqqar dagi, aql-i deg ugraw amawal amaziɣ ameqqran. Baruni Bayram. Si Tunes, tigzirt n Djerba. Ak-yeqqar uzzal, ḥadid qqaren-as uzzal, am nekkni. Atan, seqqas afus, amur n akuc, as-yeqqar yiwet lḥaǧa. Ṣafi, llan kra imeslayen i tmaziɣt, atan dagi 97 commentaires, cukkeɣ uzzal akk i s-qqaren. Amawal ul, llan kra imeslayen ur sɛin ara des synonymes i tmaziɣt. Siwa tatergit, ur ẓriɣ ara amek i s-qqaren. Ass-n akk azul d ameqqran, imezdaɣ n Ssuq Lǧemɛa di Tuǧa. Ahan dɣa ussan-agi ceggeɛ-asen tadwilt-nni, arbaɛ-nni n Talahiba. Mazal les émissions, tid yettɛeddayen deg wass n larebɛa si 5:30 alamma d émission 30 minutes. Akka, ad d-iniɣ ɣef ugama, l'environnement, ad d-iniɣ ɣef twennaḍt, ad d-iniɣ ɣef yigman, ɣef tzegzewt, ɣef tzegwa. Akka, i wakken yiwen, akken i d-ɣlin yimeslayen-agi, ma ur tettxemmimeḍ ara s tmeslayin nniḍen, ad d-frurin i yiman-nsen. Aya, tiṭ taneggarut ar ugraw. Isem-is tameslayt tamaziɣt. Acḥal d abrid, llan wid ad yeqqim alamma la dernière minute ad d-izuzer kra. Atan, Mɛemmer Bedra, irna-yaɣ-id imeɣi n ṣṣaba meɛqul. Imeɣi n ṣṣaba. Ṣṣaba-agi d awal n teqbaylit neɣ d awal taɛrabt, meɛqul iban. Kemmel-as ihi. Seddaw wakal i d-yettmuqul, akka, yettkemmil ur yettkemmil ara. Dagi atan Mnewwer Weld Frux, acu i ɣ-d-izuzer dagi-ina? Ak-iqqar les Soufs, la population soufie, Swafa, Algérie, d Imaziɣen. Nutni zgan-d di la bande n Imẓabiyen, Ziban, akkenni alamma d Beskra. Tameslayt-nsen, bon, d tamurt Icawiyen, mi teṭṭef-d cwiya ar tama, ar tneffusit, puisque nutni atni d presque gar tlisa, sya d Tunes, sya d Dzayer, syagi d Libya. Waqil yal ɛummas i yiḍ-agi-ina, Tinhinan, azaglu, contre l'oubli, azaglu. Ẓram tagi ma nfak yis, azaglu, qqaren-as le joug. Lḥaǧa zeɛma nekkni le joug, lḥaǧa ad k-yerzen, lḥaǧa ad k-icekklen. Par contre, azaglu yesdukkul. Azaglu, azekka ad nerr fell-as, ad t-aruɣ azaglu. Muqlet amek yettaru s tmaziɣt, ha, tifinaɣ. Za, ga, la. La, jina, za. C'est une action continue. Ga. Ya. Aya, meqqer ccɣel-is. Ar azekka deg yiḍ. Attan taɣect-agi n Yidir, muqleɣ tamurt Imaziɣen. Tanemmirt a Ɛli, tanemmirt a Yasin. Čaw ssaw, tifawin timensiwin.